Ndajuvéi adiós che parahekue. Nemaltratárõ yvytu, ndejopérõ kuarahy, oitýramo nde poty ha upéi reju nde piru, upérõ che mborayhu okuidáne nderehe, orregáne nde rogue reikovemi hag̃ua ñandénte ojupe g̃uarã adiós che parahekue. Ohai ñande Emiliano Rivarola Fernández Paraguaygua. Ñane rembiaporã he'i romoñe'ẽ rire rohai ore kuatiahaípe mba'épa he'ise ñe'ẽpoty temiandu rehegua. Ha ko'ag̃aite ñahesa'ỹjopáma mba'épa he'ise ñe'ẽpoty temiandu rehegua. Mokõihápe he'i ñande jahai mboy ñe'ẽrysýi pehẽnguépa oguereko. Mbohapyhápe he'i ñande rembohovái ko'ã porandu amoñe'ẽ rire che parahekue. Mba'e rehe oñe'ẽ moñe'ẽrã? Mba'eichagua kyhyje oñandu pe haihára? Mba'eichahápepa rehendu ñe'ẽpoty? Irundýpe hápe katu he'i ñande reheka ñe'ẽnguéra ryru ryrúpe ã ñe'ẽ ha ápe jaguereko kyhyje, vy'a ha ñembyasy. Ko'ág̃a jahekáta ñande ñe'ẽnguéra ryrúpe ikatu hag̃uáicha ñambohovái. Rejapo mokõi ñe'ẽjoaju reipuruhápe ñe'ẽpyahu. Pejapóta mokõi ñe'ẽjoaju peipuruhápe ko'ag̃aite jahekava'ekue ñane ñe'ẽnguéra ryrúpe ikatu hag̃uáicha jajapo ñane ñe'ẽjoaju. Rehai mbykymi reñandúva nde távare ha ambue katu he'i rehechauka ne rembiapo ne mbo'ehárape ohepyme'ẽ hag̃ua ndéve. Ha ko'ág̃a ndaikatumo'ãi ahecha la pene rembiapo aha'arõta pemog̃uahẽ chéve che mombyry che añohápe. Techaukarã. Oikuaa ñe'ẽpoty temiandu rehegua. Ohesa'ỹijo ñe'ẽpoty temiandu rehegua. Oreko peteĩ kyta. Ombohovái ko'ã porandu okytã avei. Ohechaka ñe'ẽnguéra ryru. Oheka ñe'ẽnguéra ryrúpe ã ñe'ẽ okytã avei. Ojapo ñe'ẽjoaju okytã avei.